Takulandira ndithu pano pa mpanja tikhupa kuti ambiri taweruka bwino makatu kuchoka kumene timathamangathamanga kuti moyo ukhale kupitirira. Pano tabwera ndi nkhani imene ikhuza ndi anzathu a bungwe limene timaziwa kuti Malawi Freedom Fighters. Ndeti bungwe limeneli lili ngati umbrella ya mabungwe ndithu omenyera maufulu a anthu nde utino kulingata achina Malawi First, achina Economic Freedom Fighters ndi mabungwe ndithu osiyanasiyana amene ali pasi pa bungwe limene. Ndiye kumeneko akukamba nkhani yokhuzana ndi bungwe la Malawi Electoral Commission paja dzulo pa 27 August chaka chino cha 2025. Bungwe limene la Malawi Electoral Commission amachita ndithu kuyeserera transmission ya zosatira za chisankho kuchoka ndithu kuma voting centers kupita ndithu ku tally center ku BICC. Ndi akufotokoza ndithu mene zayendera komanso mavuto amene nkhani imene alemba zathu a nation yamveka kunja ku nkhaniyi komanso tapezanso maumboni ena. Mwina timayitenga nkhani ngati ndi ya fake, ndiye timadikirira kuti mwina meki ibwera poyera kuwauza anthu kuti ntchito ija sidayende bwino. Zikumveka kunena kuti according ndi center imene munakhazikisa ya Chiwuzira Primary School kumene kuli Lilongwe, ndipo munatumiza muzosatira zimene ndithu ma figures kuchokera pa center imene kuti apite ku tally center kumene kuli ku BICC, zomwe zapezeka zonena kuti ntchito imene imatenga inali yovuta kwambiri according ndi network. Mwina pafupifupi 2 hours isadakupezeni, zimene zikuoneka kuti zinapangidwa disruptions preventing the transmissions of the dry run results from Chiwuzira Primary School in Lilongwe centers to the main tally centers at BICC. Make officials sent the first results using mobile phone network. Zomwe zikutanthauza kunena kuti nthawi inake tidazakamba pano kunena kuti ngati anzathu ogwirisa ntchito anzathu a kampani ya Airtel komanso TNM akukwanisa kupanga patch nambala imene ikupanga imatha kupanga rejected kunena kuti number iyi is already registered, ndipo timatha kuthira ma units aja kamozi ndikubweranso kuzathira ndikukana kuti athiridwa kale. Zikukanika bwanji chimachini ichichi tikuchikhulupirira bwanji chimachini chonena kuti munthu ukalembesa apa akupitanso center ine chomwe chikumolola munthu. Zomwe zikumatanthauza kunena kuti anzathu amene akugwirisa ntchito ma units a Airtel kapena company za Airtel zili ndi kuthekera makina awo kuposerapo za smartmatic machine. Tidakambaso zimene ndiye taona ni pano akuti ma figures omwewa anatumizidwa mukuzira pa phone za mmanja, pamene chimachini chikulephera kutumiza mafoni. Zomwe zikutanthauza kuti network imene akugwirisa ntchito anzathu Airtel komanso TNM ndiyo pambana kuposerapo network imene ikugwirisa ntchito ku machini chimene. Ndiye funso la Malawi ndionena kuti kodi machini amenewo akugwirisa ntchito network yanji. So ngati chikulephera pakana 2 hours kupezeka zona kuti ma figures sakupita ku tally center, nanka kuli bwanji siku la zisankho kumene kuli ma centers ochuluka kwambiri amene akuyembekezera kuti chomwechi chizatha chikutumizira. Mukuganiza kuti chisankho ichi chiyenda chilungamo. Ndiye paragraph number 3 akuti monitor kapena akuluakulu amene akuyimira chipani cha Malawi Congress Party adayankhulapo pa mavuto amenewa kuonesa concern ndi kusakhutisidwa according ndi mmene ntchito yoyeserera yayendera, pamene chinthu chikulephera kukankha ma figures kuchokera kuma centers kuti akapite ku tally center. Zinthu ngati izi zingati make imayenera kupereka update mwachangu chifukwa make iyo idali komweko kuti Amalawi aziwe kuti chimachini chifukwa nyasi sapimba. Ntchito yomwe imene mukuzikakamiza kugwirisa ntchito smartmatic machine ntchito yokhayi imene itazayipiseso mbiri yanu. Ine ndimaganiza kunena kuti ngati anzathu ochokera ku Malawi Congress Party zatengeranso ubwino pano anzathu akuchipana china Jessica Bwera pompano yemwe ali mneneri wa chipani chimenechi komanso akuluakulu ena azipani zina ngakhale chipani cha DPP Mathanda aliso pompano. Tikuziwa kunena kuti komanso president wa chipani cha People's Party amayi Joyce Pandaso muli pompano. Ife ndimaganiza kuti inu akuchipani pamene munasonkhana kumeneko kumene mumayeserera zinthuzi ndikumaziona kuti zinthuzi sizikuyenda bwino.
inu zotsatira zake mumaganiza bwanji, mupita bwanji ku chisankho kukagwiritsa ntchito mathematics chimene chikukuwuzani kunena kuti kuyeserera kwa transmission process yotenga ma figures kuchokera ku ma centers kupita ku tally centers yabwera ndi ma 40 yabwera ndi mafawo and mukhalaso ndi chilakolako chogwiritsanso ntchito zomwezi ngati ngati mwina tikhoza kukamba kunena kuti ngati foni za m'manja zimatheka kutumiza ma figures kuzera pa message kupita ku tally center, ichichi ndiye kukanika kusenza figures apapo kupita ku tally center. Kodi chinthu chimene chizakwanisa kutumikira ndithu dziko lonse la Malawi kumene muli ma centers? Ndiye kamba kake timakumbusana kunena kuti tikakumbukira ma back information amene tili nawo takhala tikulusa malingaliro ovuta kwambiri according ndi mmene chinthu chichidayambira ntchito kuma zinthu zoti nkaziona kuchokera ku pilot registration voters. Ndipo zotsatira zake tidaona MEC sidakwanise kupanga thako panga reach out anthu amene amayenera kuti akavote kapena amene amayenera kuti chaka chino tikuyenera kuti tikwanise figure ya anthu pafupifupi 10 million kuti omwe atazavote, chifukwa chonena kuti chimachinichi chidalephera kupanga register zigawo zina Eastern region, Southern region, apo sitikugwiritsa ntchito mawu andale ayi. Kumanufunso ndiona kuti mavuto amene ankachitika ku Northern region, ku Southern region, ku Eastern region chokhumudwitsa sadachitike pa Central region. Kodi kuvuta kutumiza mafiga kumeneko chinthu chimene chichi sizidachitikanso ngati pilot voter registration imene imaona mbali kapena kumene koko kumatumizidwa zimakina zoonongeka? So ngati zitazakhale zokhuzana dziko lonse zigawo zonse ndiye kuti zapanga affect onse kapena azipani zonse. Koma ngati zinthu ziso zitazakhale zokhuza part of the region yona kuti kwina ma transmissions kumayenda bwino kwina ma transmission osamayenda bwino ndiye kuti zapanga affect anthu azakuona ni didiso lovuta kwambiri azathu ameke. Ine ndimaganiza kunena kuti chisankho cha 2020 chinayenda bwino ndipo musazikakamize ndithu kuzilowesa pauna umene simungakwane kulowapo. Mumayenera kudzipulumusa kuti muzathe kukhoza reputation yanu imene anthu ambiri atazaone kuti izi zidzadala chikhalirecho kuti anthu akuziona anthu akuyankhula kuti process imene tikugwiritsa ntchito sili bwino. Anthu azatiganizira zinthu zina pamene chigawo china ndithu ma figures atazakhala kupita ku center, pamene chigawo china ma figures atazakhala kulephera kupita ku center. MEC imakhala ndi period yonena kuti ngati ndithu yakwana period imeneyi zotsatira za zisankho zimene zafikazo ndi kuti zikuyenera kuti zilengezedwe. Muzapanga bwanji? Chisankho cha 2014 tidazaziona zona kuti zotsatira zina za mavoti zinali zitafika koma nthawi itakwana ndithu achinadausa anathamangira ku khoti kukapempha kuti chisankho chilengezedwe. Zotsatira zake anthu ena anazawina, zotsatira za mavoti ena zisadafike ku tally center. Ndiye tikukamba kuna kuti kodi nankha ngati zinthu izi zitachedwa anthu ena ake zotsatira zawo zitafika kale muzapanga bwanji nthawi yakwana yona kuti ameke mulengeze? Ife tikugaza kuti mukuyena kuzipanga clean komanso muzichose zithunzi chimene chitaza kubwesereni mavuto. Ine ndimaganiza kunena kuti ngati nzika komanso Malawi freedom fighters ntchito imene Malawi freedom fighters tidayiyamba kupita ku MEC kukakupemphani kuti ichi chisagwire ntchito zotsatira zake ndi izi. Izakhala ngati anthu akukudani, anthu azakupakani mayina, anthu azayankhula azapanga china chilichonse chothekera chifukwa zizakhala ngati mwapanga mwadala koma munkaziwa pofuna kubereka chipani china chake. Komano ndisangalale kunena kuti Malawi Congress Party according ndi news imeneyi nadali oyambirira kudandaula kuti chinthu ichichi sichitithandiza. Ndiye ndikhulupirira kuti azipani zina tikanatengerapo advantage ngakhale kuti tikupanga campaign sizingakhale zopindulira kuononga ndalama zambirimbiri zimene tikuwapasa aphungu athu ma 200 million enaso tikuwapasa ma presidential region parties ma 200 million oti apangire campaign. Ndalama zonse zija ndikuonongeka chisankho osayenda bwino. Kodi ndalama zina tizazipeza kuti? Kafukufuku athu timayang'ananso nkhani zina zimene zikusonyeza kunena kuti page ija ya The Nation zimene zikufotokoza ndi zinthu zoona kuti fawe yachitika. Chifukwa ife timakayikira kutengera kunena kuti AMEC mukanathaso kutifotokozera kuma update athu amene mukumatipasa daily update kuzera kuma platform anu ovomerezeka komanso mwina tikanamva kuzera pa munjira ina iliyonse imene mukumagwiritsa ntchito. Koma kusayankhula kwanu page ija timayikayikira imeneji akuyankhula mtsogoleri wa Malawi Congress Party amene amayimira chipani ku tally center. Ndiye tikafikaso mbali ina iso tikuonanso wa People's Party so akuyankhulanso nkhani yotani yofanana kunena kuti mmodzi mwa akuluakulu omwe akuyimira chipani cha DPP Macford Somanje wati ali ndi mantha kuti zotsatira za chisankho cha pa 16 September zitha osazayenda bwino
Asomanje anayankhula izi pa 27 August 2025 ku BICC Lilongwe limene lili lero pamwambo omwe abungwe loyendesa chisankho la MEC limayeserera kutumiza ndi kulandira zotsatira za zisankho. Iwo anati pakuyesererako panazapezeka mavuto monga kulephera kwa makina kusindikiza chala zomwe kutenga ma fingerprint zimene zidachitika kuma centers zija zachitika sono kwa zijazo munazipanga ignore chifukwa kuti zinachitika ku submit ma nomination form zinachitika kumizi kumene sikutale center. Sono ngati ndithu chisukuni cha chiwisi chikuyaka lero zikuchitika kutale center kumene kuli komwe kukuyenda kukhala ndi makina amphamvu pamaso pano nanka kuli bwanji kuma centers zomwe zinachitika kuma centers zija kunena kuti chimakina chimalephera ndithu kutenga nambala ya perform kuyipanga patch kupanga scan. Lero ndi izi akunena kuti zimakanika kusindikiza chala komanso kuchedwa kwa makina kutumiza zotsatira ndi mphindi 32 kuchokera m'madera omwe anayeserera ntchitoyi. Atatu a DPP akutipasa 32 ku Malawi Congress Party news ya The Nation ikutipasa 2 hours zotsatira zisanafike zimene zikuoneka kuti ngakhale munthu kukhala ku UK ngakhale munthu kukhala ku China pa South Africa pomwepa ukhoza kutumiza message mwina within 5 minutes within 2 minutes yampeza kale munthu koma pompa apa kupezeka zoona kuti mpaka na 2 hours zotsatira zisanafike. Zotsatira zake zakhala motani anthu azakhala akulandira ma information omwe sali awo oona wokhuzana pamanyo ndi kumatumizana mmafoni ndi kumabwera izizi sopano zimene zili zapamakina zija patatha 5 hours ndi kumasusa ma figures amene alandira anthu kale mwina kuteka ma figures amene anthu atazakhala akugwirisana ntchito kuzera pa phone ndi kumalemba ma Facebook page ma platform osiyanasiyana ndi kumatumizana anthu mwachisanzo mwina anthu tikugawana zonena kuti chipani cha Malawi Congress Party chapeza mavoto okwanira 500 kuchokera pa chigawo chapakati mwachisanzo kungoyerekeza kupezeka zoona kuti transmissions ija ikubwera zotsatira zi after 5 hours ndi kuzati pasa 1000 kodi anthu azachimva bwanji sazapanga zionesero zophana chikhalirecho kunena kuti zotsatira zimene zabwera za 1000 ezo ndi kukhala zoona. Ndi pamene pali nkhani mwina zizatheka chipani cha DPP chigawo cha kumwera UDF chigawo cha pakati UTM chigawo cha kumpoto kungoyeresera zapezeka zona kuti tikupeza mavoti pafupi 2000 ndipo zotsatira zokhuzana ndi transmission iyi ikuzati pasa zenizeni zoona mavoti kupitilira 2000 mwina 5000 kodi chipani cha Congress Party sazaziona kunena kuti anthu aonjeza mafiga. Zinthu ngati izizi pofuna kupanga restore zinthu ngati izizi pofuna kupanga control maso kupanga keep reputation yanu azathu ameke mumayenera kuti muziyangane mwachidi kuzipanga consider chifukwa zizatha kupangani affect image yanu imene itazakhala yovuta kuti muzayipanga restore kuyibwezeresa mchimake muzakhala anthu oyipa mpaka nakale anthu sadza kupasani ulemu muziko lino la Malawi koma zinthu zona kuti maybe is a technical fault si zinthu zona kuti mwazipanga zimene zili in deliberate manner zinthu zona kuti mwina zabwera chifukwa cha mavuto ena amene inunso sumo mayembekeza sizingatheke kuzipewa before too late. Ndiye munkhani yomweyi tikukambaso zokhuzana ndi Aaron Kisibe yemwe akuyimira chipani cha People's Party nawonso ati zikuoneseratu kuti kugwiritsa ntchito makinawa kukumana ndi mavuto ndipo akadakonda kuti agwiritse ntchito njira yakale yowerengesera zotsatira pogwiritsa ntchito makina kamba kuti ziko lino silinafikepo pogwiritsa ntchito njira zamakono zowerengesera zisankho. So zinthu ngati zimenezi ndiye ndi zinthu zina zimene tikuyenera kuti tizipange care tizisamalisise zimene ayankhula amene akuyimira chipani cha People's Party kunena kuti kunali kofunikira kwambiri kuti njira imene igwirisidwe ntchito yakale ya makono ndipo apolisi komanso asilikali ntchito yawo ndi kuteteza komanso ngati mwina timakumbukira kuti kunali T-Bex mu njira yomweyo yakale anthu anagwiritsa ntchito T-Bex ndipo chisankho chimene chinapangidwa cancellations ndipo tidapita ku run ndipo ku run mu njiraso yokhayo imene anagwiritsa ntchito T-Bex
anthu ena adayendesa chisankho ndi kukhala chabwino komanso chotetezedwa ndi osagwiritsa ntchito komanso mafika sanasinthidwe zimene zidawayika Chakwera pa mpando kufikira lero. Ndiye ndimaganiza kunena kuti tiyeni titeteze vote ya president wa dziko lino Chakwera komanso tidzatetezenso vote ya Profesa Arthur Peter Mutharika, tidzatetezenso vote ya Tupele Muluzi, Adaliso Kabambe, PDP Akondwani Nankhumwa. Kukanakhalanso kofunikira kwambiri kutetezanso vote ya Mai Joyce Banda. Ndiye zinthu ndi onse amene akuyimira pa chisankho chimene cholinga chonena kuti tizakhale ndi chisankho chabwino chopanda nkhondo, chopanda ziwawa komanso chopanda kukayikisa. Ameki chimene mukukakamira ndi chani? Chifukwa tikakamba nkhani yokhuzana ndi constitution tikhoza kukamba kunena kuti mwakhala mukukamba kunena kuti simungasinthe ngakhale zinthu zomukuziona kuti ndi zoyipa chifukwa chonena kuti ndi malamulo. Komatu pofuna kukondera muzofuna za anthu ena mwasintha malamulo zimene zikanapangisanso kuti kagulu kamene kanakhazikitsa malamulo ogwiritsa ntchito mathematics zisinthidwenso. Kumene mumasintha malamulo simunapange consider zokhuzana ndi makina, munali ndi mwayi aphungu ukachosa zinthu zina zokhuzana ndi malamulo, koma simunapange consider zinthu zina zimene anthu akhala kudandaula kumeki zimene inuyo mukuti mukuzilephera kuzipanga address chifukwa chona kuti zili malamulo. Koma sindi kuziwa zona kuti kodi ni malamulo anje amene aphungu adakhala ku nyumba ya malamulo ndikupanga malamulo ndikupanga amende mu constitution yathu kunena kuti kuyambira pano zikulamula zizigwiritsa ntchito mathematics machine. So ngati zidali mu malamulo a dziko lino kuti aphungu adakhala pansi ndi kunena kuti ya ichi chikhale mu malamulo a dziko lino na ngati chifukwa chani so make ikugwiritsanso ntchito manyu kuti zonse zizayendere pamodzi hybrid transmission process. Zinthu ngati zimenezi ndizona kuti pati yokhuzana ndi kugwiritsa ntchito chimachini ndi chisankho cha anthu ena azipani kapena ameke chimene adapanga kuti ndi chofunikira tisayike ku malamulo. Anthu omwewonso ndi amene akuona kuti kuli mavuto kumene kukuphatikizanso ndi ameke amayenera kusintha chiganizo. Musaphese anthu please chonde dziko la Malawi chifukwa cha anthu awiri atatu, koma dziko lino lizayaka moto. Dziko lino lizayaka moto ndipo dziko pa nthawi imene litazayaka moto ziwani zonena kuti tizayamba kuyasa moto anthu onse amene akukhuzidwa kuyambira ameke komanso azipani chifukwa ma decision ngati awa mukumapangira limodzi. Lero mwaziona limodzi koma mukulephera kuti mukhale pansi munene kuti chinthu ichi chichoke. Ngati simukwanisa bwanji osayitana anthu ena kuti akuthandizeni kuti tikhale ndi chisankho chimene chitazabweretse ma virus bora ni chisankho chiyime kusiyana kuti tikhale ndi chisankho chimene chitazapanga red blood, chisankho chimene chitazapange shedding blood mu dziko lathu la Malawi. Kuli bwino chisankho chitati chiyime kuti pabwere anthu ena amene angakwanise kuti chisankho chathu chizakhale free and fair chifukwa kusakomera chisankho kwa anthu ena kuzakhesa mwazi anthu alusa dziko lino wina alese akukhumba kuti chisankho chimenechi chizakomere munthu wina alese wowina. Nkhani yomwe tikukamba pano siyandale sitikunyoza ameki kumano tikungowaonekera ndi kuwakumbutsa kuti siku lina ma audio yake omwewa azagwira ntchito pano zitavuta. Ndiye tikukamba kunena kuti ngati panali mafoti amene mumati mukhoza kuzera ku machina amene manetwork amene amavuta zatheka bwanji osakhoza mavoti paka kufika size yonena kuti mukayeserera kupanga transmission. Ndi pamene pali nkhani chikuvuta ndi chani. Mwina tingokumbusani ameki kunena kuti siku ngati ili mudzalikumbukira gulu limene linabwera ku MEC ndipo munali ndi mkumano wanu wofunikira kwambiri, ndipo tikuthokozeni kuti munali ni nthawi yoyitana magulu onse amene anali Malawi Civil Society and Organizations Coalition. An organization coalition imene ndithu inali pa jointly ma discussions dinu ameki inali yopangidwa pa platform ino ya Malawi Freedom Fighters yomwe inatumizidwaso ndi mamembala a Malawi Freedom Fighters, ndipo anthu amene anabwera siku limenelo kumeki kulilongwe anali osankhidwa pano pa Malawi Freedom Fighters, ndipo tidali ndi mamembala ma activists onse, political activists onse kuchokera ku zipani zosiyana-siyana, ndipo achina Agape Kombe ku Malawi Congress Party, achina Oswald Jumani ndi ma activists osiyana, achina Abraham David kumaso tidaliso ndi ma activists ena ochokera ku chipani cha DPP ena ku UDF, ndipo tidapanga pano chinthu chimodzi kunena kuti amene akugwirizana nawo za mathematics ni ndani, ndipo zidasapezeka zona kuti mwina ndi anthu awiri atatu, anthu ena adasankha siti kugwirizana nazo, ndipo Malawi Freedom Fighters inapanga grading kuti anthu omwe sakugwirizana ndi mathematics kuti isagwire ntchito pa chisankho chimenechi makina okhozedwa ndi anzathu a mathematics, ndiye kuti tikuyenera tapase ufulu onse kuti akumane ndi MEC. Ndipo nthawi imene kumatuka bungwe lochedwa Malawi
civil society organization coalition imene inafomedwa ndi bungwe la Malawi Freedom Fighters ngati kholo la mabungwe onse ang'onoang'ono pano pa platform pompano zinachokera pompano kwapasa anthu mafandi kusonkherana ndi kupezani ameki zosatira za mkumano umene udatipeza udathera panjira sudayende bwino chifukwa chokuumirizani kuti ichi chisagwire ntchito ndi pamene timaona ndithu achinandu mpesi akufuna kuthyola madesiki chifukwa chonena kuti munkaona ngati anthu akukupangirani zoyipa. Amabungwe anabwera adakusiyani sadapange zionesero zina zili zosa coalition chifukwa chonena kuti amaona abe kuti azipani ndi meki akugwirizana zochitika. Ndiye ngati ife timaonekera kuti izizi sizikuyenda bwino tiwasiye azaziona kusogolo. Leloli izizi zikamabwera musakumbukira pa mkumano umene tidakumana sopano kuli Longwe kuja kumene timalimbana kuja kumene timakokana kuja zikadakhala kuti anthu ife mwina tinatumidwa kapena timafuna kukupangane hate sibwe zili nanu pano pa platform ya Malawi Freedom Fighters. Now zomwe zija zinali ndithu kufuna kumvesesana pakati panu ndi pakati pathu tidasankha kukumveserani kukusatani ndipo pano tikadakusatani njira imene mungagwirise ntchito. Ndiye ife tikukamba kuna kuti koma siku ngati ili muzali kumbukira chifukwa lizakhala siku lovuta kwambiri. Lero tundi izi zimene zikuchitikapo zana lija mafuna kuathyola anthu makhosi chifukwa chokuuzani kuti izi zisagwire ntchito inu bofuna kuyankha mukuti ndi azipani mwagwirizana. Leloli inuyo ndi azipani zanuzo musaphese anthu kuno. Mabungwe ake omwewa ndi amenenso mutazakumane nawo personally face to face zinthu zitasokonekera kati tisaphese anthu. Auzeni tikuti mmawa inu timve mukuyankhula kuti ntchito ija sidayende bwino makina aja sali bwino ndiye mutiuze kuti tikhoza na osakhoza ndezi zakhala zinthu zina. Ndikuwa zona kuti speech yangayi sitidayankhule meki kuipasa mbali ndikulakwisa. Komanso kwa anthu ena amene angabwere ndi ma comment awo please chonne satirani according ndi mmene nkhani yabwerera musayike meki mbali. Koma tikukamba kuti kunyalanyaza kwanu ndi anzathu azipani amene mukugwira nawo ntchito kuyambira zonse a opposition komanso ruling side nonse komanso ameki muzaphesa anthu. Nthawi imeneyo muzakwanisa kuthawira kunja, nthawi imeneyo muzakwanisa kubisala ndiye pali anthu ena amene ndithu sangakwanise even kuyenda pa mtunda wa 100 kilometers sangatuluke even ziko lino. Muzaphesa anthu. Ukanakhala kwabwino ngati chinthu chikukuvutani auzena amalawi chisiyeni funani njira imene ingathandizire kuti chisankho chanu chizayende bwino kuti nanunso muzakhale ndi good record ngati imene anapangira azizana. Zikomo kwambiri usiku wopambana nonse pano pa platform ya Malawi Freedom Fighters. Timafuna tingokuvutisani chigawo chino cha usiku pamene timafuna kuti tibwese ndi update imene zikomo ndemanga sizikulesedwa pa nkhani imene. Koma ndemanga zathu tikamabwera pano tisaloze chala kumpanga munthu atake koma tiyankhule nkhani ndi mmene ilili. Zikomo kwambiri.